A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Hnamv daaih meih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Laengz zingh meih mbuo mienh muoz-doic dongh waac yietc zungv za'gengh mv la'kuqv yaac jangx taux yie mbuo yiem naaiv gorngv waac nyei mienh orqc. Se gorngv mbuo zanc-zanc maaih gorngv waac nyei ga'naaiv nor, mbuo haaix zanc koi Facebook yaac muangx duqv nyei oc, fai koi wuov YouTube yaac maaih muangx nyei. Se gorngv mbuo mv haih mbienv nor, tov fu'jueiv fai gu'nguaaz-fun tengx mbuo zoux, njaaux douc nor mbuo haiz aqv orqc. Ih jaax hnoi lungh ndiev za'gengh goiv yienc camv. Maaih ziex nyungc jaax-sic cuotv daaih siang haic. Mbuo loz-mienh naaiv nor za'gengh haiz a'duqv haih nyei, mv baac mv maaih haaix nyungc aqc jiex ndaangc. Nyei maa haaix zanc gorngv, mv gamh nziex lorqc, lungh ndiev mienh maanh ndongc naaiv camv. Mienh hoqc duqv haih nor mbuo yaac hoqc duqv haih aqv. Dongh mv joux waac naaiv za'gengh haiz ndouv jienv yie ganh. Ziex nyungc haiz gamh nziex fai mbuo haiz siang haic aqc duqv daaih haiz mv oix zoux nor mbuo gorngv sueih binc lorqc, mv haih yaac baac. Mv baac baac mv duqv orqc, weic zuqc se gorngv mbuo ba'laqc mv haih mbienv jiex ndaangc mingh nor, mbuo mv haih caux fu'jueiv fai gu'nguaaz-fun jiu tong. Weic zuqc ih jaax hnoi fu'jueiv mingh wuov naaiv orqc, mingh janx nyei dorngx doqc sou zoux gong lo haaix. Naaiv mbuo haih mbienv deix, mv deix ga'naaiv se tengx duqv zuqc mbuo camv nyei. Mienh muoz-doic, mv douc hnoi se dongh mv deix i ziex hnyangx mbuo buangh zuqc mv norm domh wuonh baengc za'gengh hlo nyei, hniev nyei. Tov Ziouv ganh tengx mbuo haih jiex duqv mingh. Mbuo yaac mv zuqc gamh nziex jiex ndaangc orqc. Nyungc-nyungc cuotv daaih se mv maaih caqv-bouc nyei sic. Ninh cuotv daaih siang haic ziangh hoc haeqv dangh mbuo nyei lorqc, mv baac diex hnoi lauh mingh lauh daaih nor, hnamv daaih mbuo daaih biaux mv ndutv nor, mbuo oix zuqc guenx, oix zuqc caux ninh yiem orqc, liuz yaac haih simv jienv deix nyei wuov nyungc wuov. Mbuo ganh mbungh mv baac mv zeiz gorngv gamh nziex gau jiex ndaangc mingh siangx haaix nyungc yaac mv haih zoux. Gamh nziex gau haeqv zuqc mbuo ganh zungv siangx butv baengc nyei se mv zuqc ndongc naaic nyei orqc. Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor yiem, cingx daaih haih goux duqv ganh. Mienh muoz-doic, jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux Haawaa nyei jauv-louc zeiz nyei saah. Yie gorngv taux mbuo oix hoqc taux yiem Ging-Sou nyei mv deix m'sieqv dorn nyei maengc maaih ziex nyungc dongh wuov. Hnamv daaih se gorngv mbuo duqv mangc yie mbuo buo dauh gorngv taux nyei jauv nor yaac duqv haiz mi'aqv. Mv baac hnamv daaih maaih camv dauh nyei yaac mv duqv muangx fai lauh deix mbuo aengx la'kuqv nor mbuo aengx yiem naaiv aengx hoqc nzunc orqc. Liuz nor tov Ziouv ganh tengx mbuo aengx haih bieqc hnyouv gauh camv yaac gauh muonc jienv mingh, yaac gauh haih jangx duqv deix wuov nyungc wuov. Aav dangh mbuo jaa-ndaangc oix muangx taux ih hnoi nyei jauv nor mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv ว่าน, ว่าน naaic mbuo Mienh gorngv waanc, nyaanh waanc, nyaanh cin nyaanh waanc, mienh cin mienh waanc, haaix nyungc yaac baac. Yie gorngv taux waanc naaiv bun cing gorngv ziepc cin wuov nyungc orqc. Ziepc cin naaiv mbuo gorngv yietc waanc. Naaiv se Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac orqc. Mbuo gorngv waanc, mbuo gorngv ว่าน, naaiv se dongh wuov joux waac oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz, mbuo maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Maa^li^yaa hinc maa laanh gu'nyuoz, yungz Ziouv Giduc cuotv seix daaih benx baamh mienh. buangh zien njang-laangc njiec daaih dorh naaiv. Weic laaix baamh gen zuiz buangh nzengc, Mbetc^le^hem Mungh nyei singx gu'nguaaz, yiem tin-dorngh daaih bun lungh ndiev mienh duqv njoux. Mv baac baamh mienh corc maiv zipv ninh, aengx zorqv ninh dingc yiem ziepc nzaangc jaax. Tov jiex nyei en, jaaix jiex nyei hungh en, naaiv nyungc en zingh baamh gen maiv maaih hnangv naaiv. Ganh nyei maengc yaac maiv korv-fiqv, guangc jienv wuov tin-dorngh njiec daaih njoux. Buangh Giduc mienh gengh orn lorqc haic, wuov cingx lomh nzoih ziex bung daaih juangc baaux nzung, ceng mbuo nyei Ziouv bun ninh njang-laangc. Weic laaix ih hnoi Njoux Ziouv cuotv seix. Zuangx Giduc mienh gengh orn lorqc haic, mbuo cingx lomh nzoih ziex bung daaih juangc baaux nzung, ceng mbuo nyei Ziouv bun ninh njang-laangc. Weic laaix ih hnoi Njoux Ziouv cuotv seix. Mienh muoz-doic mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux Haawaa zuqc nduov nyei jauv oc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux Ziouv zeix m'sieqv dorn daaih weic bun ninh caux m'jangc dorn zoux doic tengx ninh yaac puix ninh. Ziouv zeix mbuo m'sieqv mienh daaih puix m'jangc, zeix mbuo daaih tengx m'jangc, zeix mbuo daaih zoux m'jangc nyei doic. Ziouv zeix daaih mv zeiz zeix dorngc, mv baac mbuo mienh ganh ziex nzunc mbuo ganh daaih daaih zoux dorngc yaac maaih. Dongh mv gaengh maaih zuiz nyei ziangh hoc, m'jangc m'sieqv se mv maaih haaix nyungc dongh waac zoux bun mbuo maaih jaax nzaeng, zoux bun mbuo maiv horpc doic se mv maaih. Weic zuqc Ziouv zeix ziangx nyungc-nyungc liuz, ninh buatc nduqc dauh m'jangc dorn ganh yiem se maiv horpc zeiz nyei saah. Liuz ninh cingx daaih aengx zeix dauh m'sieqv dorn. Mv baac jaa-ndaangc dongh ninh mv gaengh zeix m'sieqv dorn nyei ziangh hoc ninh zeix haaix nyungc daaih? Ging-Sou gorngv taux Ziouv ganh gorngv oc, nduqc laanh mienh ganh yiem se maiv horpc, ninh oix zeix dauh daaih puix ninh caux ninh zoux doic tengx ninh. Ziouv ganh hnangv nor gorngv. Gorngv liuz mv baac Ziouv mv zeiz liemh zeih zeix m'sieqv dorn daaih bun m'jangc. Ninh ziouc mingh zeix ndau waac saeng-kuv yiem ndaamv-lungh nyei norqc, yiem ndau lomc zaangc nyei hieh zoih, yiem ga'ndiev koiv nyei mbiauz lo haaix, nyungc-nyungc deix saeng-kuv naaiv ninh zeix ziangx liuz ninh dorh daaih bun dauh m'jangc dorn. Liuz bun m'jangc dorn tengx ninh cuotv mbuox. M'jangc dorn tengx deix yietc zungv saeng-kuv hieh zoih cuotv ziangx mbuox nzengc. Ging-Sou gorngv ninh corc buatc mv maaih yietc dauh puix ninh caux ninh zoux doic tengx ninh. Saeng-kuv naaic mv gunv ndongc haaix zuoqc yaac baac, ninh haih zoux mbuo nyei doic, ninh haih tengx nzengc mbuo, ninh haih puix mbuo weic zuqc ninh daaih ziangh daaih caux mbuo mv fih hnangv, nyanc nyei caux mbuo yaac mv fih hnangv. Mv gunv mbuo buatc nyungc baav naaic haaix jangx aav lamh fih hnangv nor, mv baac ninh mv fih hnangv. Mbuo mienh cingx daaih kuh jatv haic mbing. Haaix zanc gorngv mbing naaic se caux mbuo mienh leih mv go fih hnangv nyei. Zeiz nyei lorqc, maaih ziex nyungc fih hnangv mv baac hnangv maiv nzengc. Weic naaiv m'jangc dorn ganh gorngv maiv maaih yietc dauh puix ninh. Nqa'haav Ziouv cingx daaih bun dauh m'jangc dorn njormh ndo nyei liuz zorqv diuh dauh m'jangc dorn nyei la'saengx mbungv daaih liuz, zeix cuotv dauh m'sieqv dorn liuz, Ziouv ganh dorh daaih taux wuov dauh m'jangc dorn wuov, bun cing gorngv Ziouv zeix cuotv dauh sieqv daaih liuz, dorh jienv dauh sieqv daaih taux bun dauh m'jangc dorn. M'jangc dorn nyei waac, mbuo jangx duqv nyei fai? M'jangc dorn hnangv daaih nor gorngv. Ging-Sou gorngv, dauh m'jangc dorn gorngv, Dongh naaiv aqv, mbungv yaac yie nyei mbungv benx daaih, orv yaac yie nyei orv benx daaih. Oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn, weic zuqc ninh yiem m'jangc dorn cuotv daaih. Za'gengh zien a'hneiv haic zeiz saah? Mv dauh m'jangc ninh gengh a'hneiv gorngv, ninh gorngv, Dongh naaiv nor maah, dongh yie oix longc wuov, dongh naaiv aqv, dongh wuov yiem yie cuotv daaih, orv yaac mv nyei, mbungv yaac mv nyei, nyungc-nyungc yiem yie benx daaih, yiem yie cuotv daaih. Ninh a'hneiv gau, ninh ziouc gorngv naaiv oix zuqc heuc m'sieqv dorn. Naaiv dongh wuov zinh ndaangc ninh mbuo caux Ziouv yiem nyei ziangh hoc, ninh mbuo se nor horpc fim dongh eix nyei yiem. Liuz Ging-Sou aengx gorngv oc, yiem Tin Deic Douh da'2 zaang 24 yiemc, Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei diex maac caux jienv ninh nyei auv gapv daaih, ninh mbuo ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Naaiv dauh m'jangc dorn caux ninh nyei auv laengh gaengv nyei yiem mv baac laanh maiv nyaiv laanh. Gapv benx yietc laanh mienh, gapv benx yietc dauh, gapv mbuo sienx nyei jauv, gapv mbuo nyei daamv, gapv mbuo hnamv nyei, aengx caux jienv mbuo gapv sin, gapv gong oc, mbuo zoux nyei gong, mbuo gapv mbuo nyei nyanc hopv, mbuo juangc caeng hnaangx, juangc caeng lai, juangc zung coux, juangc kuaaiv suangx. Liuz dieh hnoi nqa'haav hingv jienv maaih gu'nguaaz daaih, mbuo yaac i laanh juangc jienv gu'nguaaz dorh, juangc jienv gu'nguaaz hnamv. Naaiv se benx i hmuangv nyei jauv. Ziouv ganh jiez gorn liepc daaih bun mbuo. Se gorngv ei Ziouv jiez gorn zoux naaiv se gengh longx haic nyei, weic zuqc mv gaengh maaih haaix nyungc dongh waac benx haaix jangx laih hlopv fai benx gamh nziev fai benx waaic nyei jauv fai bieqc daaih norm hoc nyungc-nyungc longx nzengc. Ninh mbuo i hmuangv mv maaih haaix nyungc waac. Mv baac Ging-Sou aengx gorngv jienv mingh oc, yiem da'3 zaang, Tin Deic Douh da'3 zaang. Zinh ndaangc mbuo gorngv jiex nyei mv baac mv nzunc mbuo aengx daaih daaih aengx paan pei nzunc liuz mbuo aengx gorngv taux ziex nyungc nyei dongh waac aengx gauh muonc deix oc. Mbuo mangc gaax nzunc Ging-Sou hnangv daaih nor gorngv, Ziouv Tin-Hungh zeix daaih nyei yietc zungv lomc zaangc ga'naaiv se naang gauh guaix jiex. Naang naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Tin-Hungh za'gengh gorngv maiv bun meih mbuo nyanc yiem naaiv huingx gu'nyuoz nyei haaix nyungc biouv fai? Wuov dauh m'sieqv dorn dau naang, Yiem huingx gu'nyuoz nyei zungh zungh biouv yie mbuo nyanc duqv nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Yiem huingx mbu'ndongx wuov zungh ndiangx nyei biouv cin-maanc maiv dungx nyanc, liemh maiv dungx muoqv, maiv zei aeqv, meih mbuo zungv zuqc daic aqv. Mienh muoz-doic aac, yiem jiez gorn Ziouv zeix lungh zeix ndau daaih, kungx maaih nduqc dauh m'jangc dorn ganh yiem. Tin-Hungh ganh buatc ninh ganh ndoqc, maiv mienh tengx ninh, maiv mienh mbienx ninh, yaac maiv maaih haaix dauh puix ninh. Ziouv cingx daaih zeix m'sieqv daaih weic puix ninh. Liuz yiem naaic huingx gu'nyuoz naaic, Ziouv bun ninh mbuo yiem naaic mangc biouv fioux jienv naaic huingx gu'nyuoz. Kungx ninh mbuo ganh i hmuangv hnangv, mv gaengh maaih haaix nyungc dongh waac benx guaix nyei sic, benx la'nyauv nyei sic, benx waac hoic mbuo nzauh nyei sic. Mv baac ih hnoi mbuo buatc yiem maaih diuh naang daaih caux dauh m'sieqv dorn gorngv waac zeiz nyei saah? Naang ninh gorngv waac se jiez gorn ninh naaic wuov dauh m'sieqv dorn. Ninh gorngv Tin-Hungh za'gengh gorngv bun mbuo nyanc naaiv huingx gu'nyuoz nyei haaix zungh biouv yaac mv bun nyanc fai? Mv baac gengh zien mbuo hiuv nyei fai, Ziouv hatc nyei ziangh hoc naaic ninh gorngv, yiem naaiv huingx gu'nyuoz nyei haaix zungh biouv yaac nyanc duqv nyei. Mv baac naang gorngv, Tin-Hungh za'gengh gorngv maiv bun meih mbuo nyanc yiem naaiv huingx gu'nyuoz nyei haaix zungh biouv fai haaix nyungc biouv. Bun cing gorngv, Tin-Hungh gorngv nyungc-nyungc nyanc duqv nyei, naang gorngv haaix nyungc yaac nyanc mv duqv. Naaiv se ninh zorqv Ziouv nyei waac daaux nzuonx daaih jaiv nzengc mi'aqv, zeiz nyei saah? Za'gengh haaix zungh nyanc mv duqv. Liuz m'sieqv dorn cingx daaih dau, wuov dauh m'sieqv dorn dau naang, yiem huingx gu'nyuoz nyei zungh zungh biouv yie mbuo nyanc duqv nyei. Naaiv se zeiz nyei orqc, Ziouv gorngv zungh zungh nyanc duqv nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv yiem huingx mbu'ndongx wuov zungh ndiangx nyei biouv cin-maanc maiv dungx nyanc. Naaiv yaac zeiz nyei, mv baac aengx maaih yietc joux gorngv, liemh maiv dungx muoqv, maiv zei aqv, meih mbuo zungv zuqc daic aqv. Ninh aengx jaa deix Ziouv nyei waac. Naang naaic liuz, m'sieqv dorn dau liuz, wuov diuh naang aengx gorngv oc, mbuox dauh m'sieqv dorn, meih mbuo maiv daic lorqc. Weic zuqc wuov dauh m'sieqv dorn dau gorngv, se gorngv haaix zanc nyanc nor, meih mbuo zungv zuqc daic aqv. Naang gorngv, maiv daic lorqc. Naaiv yaac jaiv da'nyeic nzunc nyei waac zeiz nyei saah? Jangx ninh gorngv, mbuo haaix zungv yaac mv bun nyanc. Ih zanc ninh gorngv, Meih mbuo maiv daic lorqc. Tin-Hungh gorngv daic aqv. Ninh mbuo gorngv maiv daic. Naaiv bun cing gorngv ninh longc qaqv nyei zorqv ninh nyei waac daaih jaiv Tin-Hungh nyei waac, zorqv Tin-Hungh nyei waac daux daaih bun deix mienh muangx, bun dauh sieqv dorn haiz gorngv Tin-Hungh gorngv nyei naaic se maiv zien. Meih mbuo maiv daic lorqc. Weic haaix diuc? Naang aengx gorngv jienv mingh orqc, naang gorngv, Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc ninh hiuv duqv meih mbuo nyanc liuz, meih mbuo haih hnamv duqv tong, meih mbuo ziouc hnangv Tin-Hungh nor, haih hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv. Mv diuh naang ninh gorngv, nyanc duqv nyei mv daic, dongh Tin-Hungh heuc mbuo mv dungx nyanc, nyanc liuz daic naaic, Tin-Hungh hiuv duqv gorngv da'faanh mbuo nyanc liuz nor, mbuo ziouc haih hnamv duqv tong aqv, mbuo ziouc hnangv Tin-Hungh nor. Naaiv naang zorqv Tin-Hungh nyei waac auv nzuonx daaih, aaux daaih liuz zoux benx jaav nyei waac. Tin-Hungh gorngv hatc nyei ziangh hoc naaic, Tin-Hungh hnamv haic ninh mbuo, mv oix bun ninh mbuo buangh sic, oix bun ninh mbuo baengh orn nyei yiem, mv dungx maaih haaix nyungc daaih la'nyauv. Mv baac ih zanc naang zorqv Tin-Hungh nyei waac tiuv nzuonx daaih, za'naaic zoux bun Ziouv gorngv nyei waac naaic yietc zungv naaic benx gorngv-baeqc nyei waac. Ziouv gorngv nduov mbuo hnangv, Ziouv hnamv mbuo. Ziouv gorngv nyei naaic mv zien. Ih zanc naaiv yie gorngv zien nyei mbuox meih, meih hiuv nyei fai? Wuov nyungc eix leiz orqc. Wuov dauh sieqv dorn ziouc mangc wuov zungv biouv nzueic nyei, daaix nyanc kuv nyei. Mangc liuz buatc nzueic nyei, mbuo yie buatc nzueic nor mbuo ziouc hnamv aqv, zeiz aqv. Hnamv daaih daaix nyanc yaac kuv nyei. Mv daan mbuoqc naaiv, ninh aengx hnamv daaih, se gorngv haih bun mienh guai nor, za'gengh longx haic, ninh ziouc gaeqv daaih nyanc aqv. Haih bun mienh guai se guai daaih hnangv Tin-Hungh nor wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic aac, mbuo m'sieqv dorn mienh gauh hungh hec duqv nduov. Se gorngv dorh zinh nyaanh, dorh nzueic nyei jauv, dorh siou-setv nyei jauv, dorh gorngv duqv haaix nyungc, da'faanh meih hnangv naaiv zoux meih duqv haaix nyungc duqv haaix nyungc, mbuo m'sieqv dorn nyei hnyouv naaic mbuo haiz gauh hlo gauh mauv. Yie gorngv naaiv mv zeiz gorngv dauh dauh oc, mv baac gorngv taux nzengc-nzengc camv. Liuz m'jangc dorn naaic ninh maaih mv baac ninh zoqc. Yaac mv zeiz gorngv dauh dauh mv baac ninh maaih nyei, mv baac se gauh zoqc mbuo. M'sieqv dorn mienh naaic mbuo gauh haih mauv. Mbuo m'sieqv dorn mauv haaix nyungc? Mbuo haih mauv gong, mbuo haih mauv nyanc, mbuo haih mauv zinh nyaanh, haih mauv ziangh hoc, haih mauv mienh nyei qaqv. Haaix nyungc yaac haih mauv nzengc lorqc, weic zuqc mbuo m'sieqv dorn naaic hnyouv hlo nyei. M'sieqv dorn ganh mangc, ninh ganh hnamv daaih liuz aeqv, se gorngv nyanc liuz haih hnangv nor nor, Ging-Sou aengx gorngv jienv mingh gorngv za'gengh longx haic liuz aeqv, mv daan mbuoqc naaiv ninh ziouc gaeqv daaih nyanc aqv. Nyanc liuz ninh aengx bun deix ninh nyei nqox nyanc. Naaiv se benx mbuo baamh mienh zoux nyei sic. Weic zuqc mbuo baamh mienh aah, mbuo mv buangv hnyouv dongh ih zanc yie maaih jienv naaiv. Yie haaix zanc yaac gorngv taux orqc, se gorngv mbuo hnoi-hnoi duqv mingh zoux gong, lungh muonz mbuo duqv nzuonx daaih, yiem mbuo nyei biauv duqv nyanc hnaangx, duqv nzaaux sin, duqv bueix njormh, njang ndorm mbuo aengx haih jiez sin daaih aengx mingh zoux mbuo nyei gong. Naaiv se benx yietc nyungc fuqv, benx longx haic. Mbuo mienh gorngv maengc longx haic se dongh naaiv. Mv baac mbuo mv hiuv duqv aav dangh maaih mienh daaih gorngv mbuox mbuo, meih naaic kungx hnangv nor yiem hnangv, zoux nyungc gong hnangv, meih duqv haaix nyungc? Se gorngv meih cuotv mingh nyeic guoqv maaic gong, se gorngv meih cuotv mingh caux mienh zoux naaiv zoux wuov, meih zungv duqv gauh camv naaiv. Mangc gaax mienh wuov zungv mv zuqc juangc jienv yiem. Ninh nyei nqox mingh maaic gong, mingh zoux gong, liuz ninh mbuo duqv siang-biauv, duqv siang-cie, ninh mbuo duqv ziex nyungc dongh wuov longx haic nyei. Zoux bun mbuo ziang naaic hnamv, o, zeiz nyei niaa. Yie mv baac se gorngv nyei m'jangc dorn mingh nor, daaih yie mbuo aengx gauh butv zoih naaiv, aengx gauh kuh yiem kuh nyanc naaiv. Hitv deix yie caux ninh gorngv gaax. Se gorngv ninh mv kangv mingh nor, yie ganh mingh. Yie mingh liuz zuqc bieqc ninh aqv, da'faanh yie lorz duqv zinh nyaanh duqv. Fai maaih deix mbuo aapv mbuo nyei fu'jueiv mingh, oix bun fu'jueiv mingh, weic zuqc mbuo hnamv taux gorngv, ih zanc yie maaih jienv naaiv naaic maiv gaengh gaux. Ziex nzunc aah, maaih deix mbuo ganh mv hnamv taux, mv baac maaih mienh gorngv, wuov dauh gorngv joux, wuov dauh gorngv joux, fai da'dongh wuov laanh mienh yietc hnoi gorngv joux, yietc hnoi gorngv dien, yietc hlaax nyeic gorngv dien, hnoi-hnoi gorngv jienv, meih yietc nzunc muangx dien, yietc nzunc muangx dien, muangx muangx daaih mbuo nyei hnyouv zungv jiez gorn hnamv, jiez gorn oix dongh wuov ninh gorngv nyei waac. Ih zanc mbuo mangc fienx oc, maaih ziex norm dorngx maaih deix mingh mingh zuov zuqc baengc daaih. Ziang naaic bun mv wuonv naaiv, ziang naaic zuqc guangc maengc mi'aqv, liemh hmuangv doic yaac mv duqv buatc aqv. Maaih deix mingh mingh hmuangv doic caeqv nzaanx nzengc. Mingh wuov dauh ziangh horngh nor, yiem njiec wuov dauh mv ziangh horngh ceux aqv. Se gorngv mingh wuov dauh mv ziangh horngh fai yiem njiec wuov dauh mv ziangh horngh fai, naaiv daaih i bung zungv daaih faatv nzaanx nzengc, fu'jueiv zungv maiv maaih lamh kaux dorngx yaac maaih. Maaih deix domh mienh guangc jienv fu'jueiv mingh, faix nyei ziangh hoc naaic fu'jueiv qiemx zuqc mbuo domh mienh nyei ziangh hoc, oix mbuo caux ninh mbuo yiem. Ninh mbuo mv gaengh jangx taux gorngv, yie oix zuqc longc naaiv, yie oix zuqc longc wuov, yie qiemx zuqc zinh nyaanh fu'jueiv fai ziangh hoc naaic, maaih deix mv gaengh doix hnyangx, maaih deix 1 hnyangx lengh fai 2 hnyangx, domh mienh guangc jienv fu'jueiv mingh maaic gong weic mbuo mauv nyei jauv. Mingh gau nor fu'jueiv naaic mv maaih mienh mangc, la'guaih guangc jienv, la'guaih bun ninh mbuo hnangv naaic hlo daaih. Fu'jueiv daaih la'guaih ceux, la'guaih zaux zinh zaux nyaanh aqv. Meih lorz duqv mbu'ziex yaac baac, ninh daaih maaih dorngx longc nyei. Nzunc baav mbuo mauv taux baamh gen nyei jauv zuqc bun mbuo la'kuqv mbuo nyei hmuangv doic, la'kuqv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei m'jangc dorn, mbuo nyei m'sieqv dorn, fai mbuo nyei domh mienh. Maaih deix mbuo mingh mingh ziang naaic, yietc nyungc yaac mv maaih. Fai da'baav mingh mingh duqv nyei orqc, duqv zinh nyaanh, duqv biauv, duqv cie, mv baac mv maaih hmuangv doic aqv. Hmuangv doic faatv nzaanx nzengc weic mbuo mauv nyei jauv. M'sieqv dorn se benx mbuo hec duqv muangx mienh nyei waac nyei mienh. Weic naaiv mienh oix gorngv haaix nyungc naaic mienh daaih caux mbuo gorngv nor gauh hec duqv gorngv. Mbuo mangc gaax Haawaa yaac fih hnangv nyei. Naang mv daaih caux Aa^ndam gorngv, mv daaih caux ninh m'jangc dorn gorngv. Naang baeng zaqc nyei hungx jienv Haawaa daaih, daaih taux hnangv ziouc jiez gorn naaic aqv, Tin-Hungh mv bun mbuo nyanc naaiv huingx nyei biouv. Naaic mv zien naaiv. Se gorngv mbuo nyanc liuz nor mbuo hiuv nyei, mbuo mv daic lorqc, mv hnangv Tin-Hungh gorngv nor. Mbuo mv daic. Nyanc liuz mbuo zungv corc aengx guai haih hnamv duqv tong hnangv hnangv Tin-Hungh nor guai nyei aqv. Liuz zoux bun m'sieqv dorn ziang naaic jiez gorn hnamv. Liuz ninh ziouc za'gengh dongz buoz zoux aqv. Mbuo zoux nyaam nyei mienh, zoux dorc nyei mienh aac, fai nziex, ziex dauh Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz-doic naaiv zoux nyei nziex nzengc lorqc, yie buatc mbuo za'gengh lunx nyei. Mbuo nyei hmuangv doic naaic, mbuo oix bun ninh mingh haaix bung ndau, yiem meih mbuo zaangv, zaangv nzangc-dueiv. Se gorngv mbuo zaangv longx nzangc-dueiv nor, haih bun ninh mingh mbiaauc fai mingh zaaix duqv nyei, baeng zaqc mingh fai dingh dangh fai yiem mbuo nanv jienv wuov norm dorngx. Weic zuqc mbuo se benx yietc dauh hnangv mbuo mienh gorngv biauv-ziouv muangx, benx yietc dauh biauv-ziouv, dongh wuov mbuo maaih buonc tengx jienv ceix mbuo nyei m'jangc dorn, ceix mbuo nyei fu'jueiv, ceix mbuo nyei jiu-baang mienh, yaac ceix mbuo nyei sin-hlen nyei mienh, juangc laangc nyei mienh. Zeiz nyei, m'jangc dorn zoux bieiv, mv baac mv zeiz nyungc-nyungc m'jangc dorn zoux nzengc. Ninh zoux bieiv se dongh wuov ninh benx zuqc m'jangc dorn liuz Tin-Hungh ganh liepc bieiv zeiv nyei norm gong daaih bun ninh. Mv baac maaih ziex nyungc mbuo dongh wuov tengx dengv bieiv wuov dauh, se mbuo m'sieqv dorn fai mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo zuqc dengv longx mangc gaax dengv mingh haaix bung ndau. Weic zuqc yiem beic ndiev zoux cuotv nyei ziex nyungc naaic mbuo m'sieqv dorn zoux. Mbuo m'sieqv dorn hec duqv daav za'eix, hec duqv muangx mienh, yaac hec duqv gorngv waac. Naaiv se mbuo mbienc nyei jauv. Tov Ziouv tengx bun mbuo mbienc nyei jauv naaic haih zoux daaih ceix mbuo nyei hmuangv doic, ceix zuqc mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei m'jangc dorn. Mbuo mv zeiz nyungc-nyungc bangc ninh mbuo nzengc weic zuqc mbuo mv haih bangc. Zinh ndaangc yie haaix zanc gorngv m'jangc dorn mv zeiz fin-mienh, m'jangc dorn mv zeiz doz-mienh, m'jangc dorn mv zeiz Tin-Hungh. Weic naaiv, m'jangc dorn maaih ziex nyungc dongh waac zoux maiv taux, ninh mbuo caa zuqc nyei dorngx, ninh mbuo mau, ninh mbuo qiemx zuqc mbuo m'sieqv dorn tengx. Weic naaiv meih hnangv daaih nor tengx ninh? Mbuo caux ga'nyiec nyei mienh, mbuo muangx mienh gorngv nyei waac naaic, haih ceix bun mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev mbuo haih gauh wuonv fai, fai zoux bun mbuo hei, zoux bun mbuo leih Tin-Hungh nyei jauv go. Haawaa ninh zoux nyei buonc gong ih zanc naaic ninh zoux naaic se hnangv nor. Ninh mingh muangx ga'nyiec henh waac, henh mbienx nyei waac, se benx naang gorngv nyei henh mbienx waac, caux Ziouv gorngv nyei waac naaic ninh doix-dekc nzengc. Mv zeiz gorngv mbaih jienv aav lamh fih hnangv, yietc zungv doix-ngaanc nzengc. Muangx gaax ninh gorngv nyei waac yietc zungv ninh aaux nzengc. Tin-Hungh gorngv nyanc mv duqv, ninh gorngv nyanc duqv nyei. Tin-Hungh gorngv daic, ninh gorngv mv daic. Liuz ninh aengx gorngv nyanc liuz naaic guai hnangv Tin-Hungh nor. Mbuo mangc gaax, dongh mv deix waac naaiv, se gorngv mbuo nanv wuonv Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, naaiv haiz gorngv daaih haiz caux Ziouv gorngv nyei waac mv fih hnangv. Ziouv yaac caux mbuo yiem ndongc naaiv lauh aqv, hnoi-hnoi daaih lorz jienv mbuo, haaix zanc daaih caux mbuo nziaauc. Ninh gorngv naaic ninh oix zuqc gorngv daaih weic donv bun mbuo mv zoux haaix nyungc dongh waac cuotv sic fai zoux daaih hoic zuqc mbuo ganh nyei maengc fai. Aengx caux jienv yie yiem maaih diuh naang la'guaih daaih caux mbuo gorngv deix waac, mbuo zuqc daaih daaih nziang, daaih daaih corngh aqv. Haaix dauh gorngv nyei waac gauh zien, haaix dauh gauh sienx duqv. Mbuo muangx daaih mbuo nyei Ziouv naaic gorngv waac zien nyei fai, fai mv diuh naang gorngv waac zien. Mbuo zoux auv nyei mienh, zoux maac nyei mienh, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Haaix nyungc yiem haaix dauh daaih, mbuo ginv muangx haaix dauh nyei waac. Weic zuqc ih zanc naaiv naang ninh mv zeiz daaih caux Aa^ndam gorngv, ninh caux Haawaa gorngv. Mv baac yiem Haawaa naaic ninh maaih dorngx bieqc nzemx mingh taux Aa^ndam. Hnangv mbuo zoux auv nyei mienh mbuo zuqc faix fim. Maaih joux Janx nyei waac ninh gorngv taux ga'nyiec nyei sic naaic fai ga'nyiec nyei douz naaic mbuo mv dungx dorh bieqc mbuo nyei biauv. Liuz mbuo biauv gu'nyuoz nyei sic mbuo mv dungx dorh cuotv ga'nyiec. Ni ih zanc naaiv ninh hnangv jangx ninh hnangv nor zoux ni, dengh dengh dorh gu'nyuoz nyei cuotv ga'nyiec, dorh ga'nyiec nyei bieqc gu'nyuoz. Ninh gorngv Tin-Hungh hnangv nor gorngv, naang gorngv ninh hnangv nor gorngv, aengx Tin-Hungh hnangv nor gorngv. Liuz ninh zorqv naang nyei waac bieqc daaih, ninh aengx douc deix Tin-Hungh nyei waac cuotv mingh mv baac daaih douc deix mv nangc zien. Liuz lorpc lorpc zorpc zorpc nyei, zoux bun naang hiuv duqv gorngv m'dauh sieqv-dorn mv baac mv wuonv, m'dauh sieqv-dorn hiuv nyei jauv naaic yaac mv hiuv nzengc. Weic naaiv ninh cingx daaih gunv gorngv daamv gunv hlo, gorngv taux bun m'dauh sieqv-dorn za'gengh oix seix. Ninh mangc liuz ninh hnamv daaih liuz, ninh ziouc za'gengh dongz buoz zoux. Ziouc benx yietc nyungc dongh waac baeng kouv naanc, baeng youh nzauh, baeng nzaeng jaax nyei jauv, baeng dongh waac zuiz nyei jauv bieqc taux mbuo ganh nyei hmuangv doic. Nzunc baav nziex mbuo haih hnamv gorngv, Haawaa naaic daaih mv horpc zuqc hnangv nor zoux, ninh mv horpc zuqc hnangv naaic mingh muangx naang. Mv baac ziex nzunc nziex mbuo ganh zungv haih zoux nyei. Weic zuqc ninh gorngv waac kuh muangx, dongh mbuo ganh yiem nyei ziangh hoc meih haiz haaix nyungc qiex. Maaih deix nziex haih maaih waac yiem mbuo ganh nyei hnyouv cuotv daaih gorngv, meih mangc gaax, mienh nyei m'jangc dorn zungv cuotv mingh maaic gong, mienh nyei m'jangc dorn zungv haih zoux cuotv ziex nyungc banh zeic. Mangc gaax meih nyei m'jangc dorn zoux cuotv hnyungv. Meih mangc gaax mienh m'jangc dorn, yietc norm buoz-ndoqv, yietc buoz-ngaengv zungv mv kuatv ninh m'sieqv dorn. Mangc gaax meih nyei m'jangc dorn. Maaih ziex nyungc dongh waac Ging-Sou gorngv taux Saadaan naaic ninh zorqv ndau wuov forng daaih ziemx jienv ndie-laengc ndie-doc. Ninh dorh mingh ziemx jienv liuz, aav dangh ninh ga'nyiec maengx ninh dorh mingh ziemx jienv mueiz-dorngh, ziemx jienv setv nzueic nyei, liuz dorh daaih nduov mbuo. Liuz ninh dorh daaih buonv bieqc mbuo nyei hnamv nyei jauv, buonv bieqc mbuo nyei hnyouv. Mbuo mienh naaic hnamv mbuo kungx gorngv hnyouv hnamv orqc, mbuo mv gorngv nqorngv-famv. Nqorngv-famv se mbuo ei Janx nyei waac. Se gorngv nyungc jaav nyei hnamv nyei jauv bieqc taux mbuo nyei hnyouv daaih, zoux bun mbuo hnamv, zoux bun mbuo corngh dangh nor, aav dangh mbuo nyei hnyouv ziang naaic mbiouh mi'aqv, lunc mi'aqv. Liuz mbuo hnamv nyei jauv ziouc manc-manc baeng jienv mbuo leih Tin-Hungh gunv zoux gunv go. Naaiv Haawaa jiez gorn leih Tin-Hungh aqv. Yiem ninh jiez gorn baeng norm muangx, liuz ninh caux naang gorngv, ninh dau naang nyei waac naaic bun cing gorngv ninh nyei normh naaic ninh heuc mingh muangx naang nyei waac mi'aqv. Naaiv se benx ninh jiez gorn koi ninh ganh nyei hmuangv doic nyei gaengh, bun zuiz manc-manc manc-manc nyorng jienv bieqc daaih. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc nzengc mi'aqv. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi Njoux Ziouv cuotv seix nyei hnoi, lomh nzoih daaih naaiv baaux nzung ceng Ziouv, ceng mbuo Njoux Ziouv dongh njoux zuiz-mienh. Mbuo zuqc dor-ziec Tin-Hungh njoux en. Cingx daaih ih hnoi mbuo duqv gapv zunc, duqv daaih lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv. Tov mbuo mienh muoz maiv dungx faix hnyouv, lomh nzoih gapv zunc baaux nzung ceng Ziouv.